Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün birkaç kelimeler var. Birkaç kelimeleri. Ve başlamadan bu kelimeleri, anlamları ve cümle içinde kullanmaya başlanmadan önce Türkçe örnek vereyim. Sonra bakalım o İngilizce nasıl çevirecek. Mesela neden başlayalım? Burada accommodation. Accommodation ne demek? Konaklama. Yani diyeceğim bir konaklama bulmam lazım. Ya da bir ekmek almam lazım. Yemek yiyeceğiz en kısa zamanda. Bir ekmek almam lazım. Ya da bir tavsiye vereceğim sana. Bir tavsiye vereceğim sana. Ya da bir haber gördüm geçen gün. Ya da ne kadar güzel bir manzara var orada. Evet, orada bütün kelimeleri bir kullanabilirdik Türkçeden. Fakat İngilizce kullanabilir miyiz? Kullanamayız. Yani bunlar countable, yani bu isimleri countable ya da uncountable. Bu isimleri bir kullanamayızlar. Yani countable değil. Saymak imkansız. Yani sayabiliriz gibi davranıyor. Mesela ekmek diyebilirsin. Bir ekmek, iki ekmek. Fakat yani o bir ölçü ekleyeceksiniz. Mesela geçen ders belki hatırlıyorsunuz. Size dedim burada bir şey eklesin bir ekmek diyebilirsiniz. Mesela a loaf. Loaf böyle bir evet o demek. So a loaf of bread o zaman bir ekmek diyebilirsiniz. Yani bu daha önce bir öğrenciyle tartıştık derste dedik hayır. Bir ekmek diyebiliriz. Demek ki burada a bread diyebiliriz. Evet dedim ama bak mesela benim ülkede ve Türkiye'de ekmek ölçsek yani farklı mesela biri telefonda konuşurken desem evet 2 ekmek yedim. Belki benim ülkede ekmek çok küçücük o zaman 2 yiyebilirim. Ya da başka kişinin ülkede ekmek çok büyük olduğu için belki desem 2 ekmek yedim diyecek. Vay nasıl? Ne kadar yiyorsun gibi düşünecek. So bütün dünya aynı ölçü kullanabilse o zaman sayıyoruz diyeceğiz. Mesela elma ya da kalem. Bütün dünya bir kalem olacak. Belki uzun kısa olabilir fark etmez. Kalem olacak. Ama su belki diyorsun bir bardak su içtim. Ama ne kadar büyük. Mesela görüyorsunuz internetten doktor diyor günde 6 mı 8 mi 8 bardak su içmelisin. Ne kadar? Yani orada ölçü yani herkese göre değişecek. O zaman onlar uncountable oluyor. Hemen başlıyoruz burada bu kelimeleri. So telaffuzda öğrenelim. So accommodation, advice, behavior, baggage, damage, bread, chaos, furniture, information, lack, luggage, news, scenery, weather, work. So bunlar Türkçesi de çevirelim. So accommodation, konaklama, advice, tavsiye, behavior, davranış, baggage, bagaj. Çanta gezerken bagaj alıyoruz. Galiba Türkçe aynı. Damage, hasar. Bread, ekmek. Chaos, kaos. Galiba Türkçe'de. Furniture ne oluyor? Şu oluyor. Yani o kelime gelmiyor. Geliyor gidiyor. Information, bilgi demek. Bazen belki görüyorsunuz info. I need some info. Yani information. Bilgi demek. Luck, şans, luggage ve baggage aynı. Bagaj, çanta. Çantalar. News, haber. Scenery, manzara. Weather, hava. Work, iş.
So bunlar sayılmak istesek, mesela siz Türkçe bir işim var dediğinizde, İngilizcesi yani o bir kullanmak istediğinizde yani nasıl, yani bir iş saymak gibi. Yani work yerine ne diyeceksiniz? Job. So mesela diyeceksiniz I'm looking for a job. Yani bir iş arıyorum. Orada yani bir iş olarak, yani isim olarak. Ama burada work, yani orada dokunamaz gibi, o zaman we cannot count it, uncountable oluyor. Evet, mesela başka hangisi? Scenery. Mesela bir güzel manzara, view. İngilizcesi kelime kullansak o zaman diyebilirsiniz. Our hotel has a beautiful view diyebilirsiniz. So, otelimiz bir güzel manzara sahip ya da var. Başka nelerdir? Evet, luggage. Onlar da bags. Bags ya da cases. Burada cases ekleyelim. Cases. Chaos galiba aynı kalacak, yani onun bir sayılayabilir hali yok. Burada advice. Advice yerine suggestion. Suggestion ne demek? Bir öneri. Yani biriye bir şey öneriyor. So suggestion ya da tavsiye. Suggestion diyebilirsiniz. Yani burada I have a suggestion diyebilirsiniz. Ama I need a advice, yani bir tavsiye senden ihtiyacım var diyemezsin. I need a advice. Yani I need advice diyeceksiniz. Bu bütün kelimeleri I need kelime başa ekleseniz, yani o bir şey lazım. Mesela I need accommodation. So diyebilirsiniz I'm traveling next week and I need accommodation ya da I need to find accommodation. Advice. I have a problem. I need your advice. Behavior. That's some bad behavior she has got. She has got some bad behaviors gibi. Chaos. Bella gibi. Chaos. Bread. I need some bread. Ya da I need a loaf of bread. Yani bir tane. Damage, hasar. Ne örnek verebiliriz? My luggage was damaged. Had some damages. So my luggage had some damages. Furniture. I need to buy furniture for my house. Information. I need to get some information before I apply for my university. Luck. Oh, wish me luck in this. I need some luck. Yani burada some kullanacağız. Luggage kullandık. Job kullandık. Weather. Oh, the weather is beautiful today gibi bir şeyler. Hava bugün güzel. Manzara kullandık ve news. Oh, I have some news for you. Yani orada dikkat etseniz some kullandık. So I have some news. Bunlar tamamen yazmıyor. I have some news. Yani bir haber olarak diyor. Bir de burada dikkat etmelisiniz. Yani new, yeni, ama se olduğunda onun çoğul hali diyor. O haber anlam veriyor. Arkadaşlar, umarım bu sizin için faydalıydı. Dinlediğiniz için size çok teşekkür etmek isterim. Lütfen kanalıma abone ol. Çünkü o benim kanalı destekliyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bak.